talafatu le tato fia le foi tai au mata mo fia ya poli tu la aso e mo mai el tato fa salama o lo mai mo fa fo mai el le sono fa mo boy ya tato fa stai le tu e lante dei o la tato a mata tato tal si fa se fai tato tal so o matou tamai o le langi matou sauni le ie matou te fa so e le ufionga matou wala watu ia ku fio nga pa ia e fa mole a fio mai se e fa mataloloto ia te matou o mai ia matou ngana ma upole tu wasa ia matou loai na fa so la ufionga le ie ina ia to sina se tas e la ve ina mo lo malo e fa va talia le matou lenga ne taiao ona o Yesu le li mal fa amen amen ya ele fai ana tato aga per dato su ma ele to fa natu e tu au dato le sona o le tasi ya che riso o dato tu la amen vero dato fa so ele ya dato amata ele roma le lima mal dato fo I mau tu ya ma ne la fo ele fa solo mai ngau le ole maula e pe ona mai lunga pe pono mau tu e fo posfu amen awa fai mo le I tātou ma le atua I le maliwa o na aro ino o fai I tātou mo na fili e matua wha o rei na lava I tātou I lona soifua o I tātou o le maia ia a whabobe masuma tasi ia ai le ngata I lea a ua tātou mita fo I le atua ono ro tātou li o Yesu Keriso o ia o tātou mo mai ai nei le lenga amen te pe lupa tu nasi va le lenga le lenga le wale ka ka ngoi mo maf la fo le loto tasi male maf tango sia luo va ngana le I tato le sona PCI le faianta to ese mai amen ole fo io le finalo tu no le tuo mal finalo tu mau le tu e faola tato ya male masei ngal va tato male tuo no la sa amen ya se sa no ale la fo il tato le sono o lasne te lava I no ma ne ele to loto tato le sono ne va yaso o le ua to e fa manatu mai polo ia te tato o le tangata na fai mafilio le tu ya ina ua na sala talwai ona o le sala o le mea silo na inu sia le tu ai ua pisia ai le tangata le mafuanga le na lai ona vel tangata mo fai mafilio le tu a le ala u fai mai polo I tato te fa fetai le tu no na lofa tu no a wa ana le ai ke wiso malona maliu mal malinga lona toto ele to e mo wase le lingo tato pela le tu tato le sona o le to e fa fusia mai o maftanga na motsia pe ya tala mo masani pe on tato to ina le tato le sona mo tu sia al maftanga tangata malona tu ina wang sala tangata ai fa fetai le tu na tau di tuli ai le tuol tangata ina e ui ai na fai ma filio le tuol tangata ona uang sala ona o tau ma fai le tua ina ia tu ese tangata o le mesili na pele ino na finangalo ma le ana sala o le mesili na ia nusia le ana tuli loa ia ai le tua se ia o ai na fio mailo na alo e totasi ina ia ma fai ona fai eile le lenga ma toi fa fo isia tu ai le tangata ile maftanga le ana mo sia ile amtanga e lan fa mtalunga na fa mtalanga le fe mai polo ia tātou whawhetai alo tātou wali o Yesu Keriso. A wā ana unoa mai, e ne to Yesu le lenga le wā tātou malo tātou utawa. Ko whelawa o iere tātou tau mawhai. Malo tātou nau fo, e toi fo I le atua. Ai wa lema whai lava o na wanga sala ai tātou o. Wa lema whai untu ese tātou mo le ana sala. Mafuanga lea na fio mai Yesu, si fia le atua, na paua leo le awala. Mai o mai al taimi nei o le ungo me oma, na paua leo le awala. E me fai tu ese ina I tātou male ana sala ina ua tātou talia na male o Keriso. Amen. Ya, o le wingaranga o le fitale ko la Yesu le pepe. Wa le ala pumoni male ola. Wa ele ika le kuor kana ko wang sala. Esa pena ika le kuor kana. Ela na pe ele ole ika le kuor kana ole ika le sala. Amen. Amen. Ole ele fai ngo vakasi le kuma na sala ai nga wa sala tamata ya ona na lo le tu la va tamata ai fai se fu mo le sa da lan sa ya le tu fu o yesi tu o ia ana mali le kun mai sa ane ya o sei si de
mai le langi e whai kongi o le o ianga maliu. Ina ia maliu, ina ia whaolaina tangata mai le sala. Ma ia matoi whafosia le mafutanga lea. Le ngata ma le tua, ia ai whapena i le isi tangata. Mai o le tono le vaso ne au mai a te tātou ta iala ia na wheta le ia su. Mai e loa e lau lang umo o so o tō. Pea whai tau te whani, le winga o whani. A lofa le tasi i lesi. I le whenangi tuai e whoringa mai sa fo sa vaiti le whamtaranga e whatau le lofa leo le tua. A le whenangi whorina ua a fio mai Yesu, whapopo Yesu lesi vaenga e whamtala ati le lofa le mai le ngate e lofa le tangata i le tua ato o toa lofa le tangata pe o ia ante ia mai Yesu i o toa lofa atu isi e peon o lofa atu ante o toa ma wha te te ngaura lea tau Yesu e au mai ante i tanto mai a whetalai ma sauno mai le li e whaatau i le whaalwharinga lea e le ngata ia maua le whaalwharinga lea ma le lofa lea tasi le si pe o ia rapa ia mwhai fwoi na apalai le melef mai su a lofa tusa pe po lo fi a lofa i langa o ke lofa ia ke o gongo vem fi e pe o tatu mtua le mai a whai wa fwoi wa maliu le alo le atua ona tatu sa whai ma ona fili e le sili ea ona whaolaina i tatu i lona mali o tani e sili mai tāua ma am no ma lea e le se fa boy bol tangata le mai ina wa sala fano fa ba wa apa baile tu wa sa dia la wana le ina ye to si tia tangata i lunga pa wa ta ba na fa ole tel se pai taria fa nga fa mo tato soi fuai ma ye foi ona si la fia tangata mai lo e tangata uma o tato o so ole o Yesu ona tato te fa mai a lofa tangata i le atua e whai mo fifo na lofa i le si tangata a tātou tuli loa whamtalanga i Yesu lea ona mawhai lea na tātou ara lofa e o a tātou fiti Yesu a lofa i fiti ana a lofa i e lofa le atua e a tātou o na fiti o lona winga o tātou Kamu tātou la lofa i tangata pa hita mai a tātou e alan whigita ona lofa ona ua waahi i le leama. Tanto wa i lisanga te peo wa i Yesu. Tanto alofa i lisanga te peo na alofa Yesu. Ona whaile ona alwifo lalo tanto langona wha mago runga ma le fia. Ia tanto taria tanga te peo taria Yesu. Ke maro, le la e sa wele il whakpunga le koe maru si whau. Le wha pea o wha el tino mai e le tua no la marofa. Ia te tanto. O api o fa vai le o kananga le ka ke ai o fai le tu o fa wa inga ia mal mai tanata il fai no le rofa mai le tu inga fai a rofa le silis le lan fa o le va no lupule ina o meliu ke riso mo sui o itato a tato wang salpe so e kuso le ka o mai o le awal mai awal fa le makiwaka hola e ole fasim simolima amen e o ke mai diso so ka pese i a foi o maulalo o ronga mai ma ya po so ma po yonga le foi pe o ka voloma mangui ai fa ngal makiwaka fa le ngale familia po wang sala ka uma so e kukusa ka ko i lumo si fanga le bua e fa penga fe kukusa ka ai lesi amen onga kule lalo se fa uma mai e mangakula e fa ka ko vai mo ole manatu na le apostolo Paulo le na fe mai e Paulo le e o tiro tato tana te toi su feiso ole natural tana te le ia ele mana o antana te tu ia ilalo al fino ngalo na le tua i tato wo ia o tato wo roto le mele lo sila fio o e malo uloa wa le iloa e fai ngata te le lana uloa al mele ye le natura ang salo tangata
O le whaingo fia ia na uloa oe. Ai whaingatana na uloa. Al fina ngalo le tua ia uloa mua mua. Mafuanga fola na o lea la ina tupu le lea ua whaawasenga i le tātou wa ai mo tātou mawhau tangata. O lesi tangata e poto ma tamai ma lelei. O lesi tangata e maulalo ma vai vai. Al fina ngalo ai o le tua upu le taisi whamele apostolo Iakopo. O le ana sala o le ana sala. E tu sala al tangata o lai whai le fia se lau ana sala. Ma le tangata ua whai ana sala e tasi. Pe mea Iakopo ai ana sala le mea tasi. Ua ana sala i mea uma. Lona winga. E le o whai ana mana tua e le tātura ana sala o le tangata. O au o le tangata ana sala. O au mana tua o au le tangata ana sala. Ona o le mawhai fo ilea, ona o wa ai maua pe wa ai maua lalo i ate wai. E tasi ara o wa ai, tusa ta ua o ta ua uma o tangata ana sala. O le whinganu na le tua. Mena mona ina i mwhainga i loa. A le i loa e aua. E le mwhainga tā tele launa. Ona whaasenga le whinganu le tua mo tātou. A kako loa kako kakang sala i mwhai ei o ngā mawalunga le rofo le tua kako ai. A leo pe. Ia kako loa o kakang sala. Kako ke ai mawalunga i le tua. Ilonga rofo mai. Ilonga rofo mai. Ia. Kako ke ai mawalunga ho iskanga ka pe o kako. Ilonga rofo kula le. Ilonga rofo fakingo. Wana rofo mai le kuia oi. A rofo mai le kuia. E whinganu le kuia. E kufa le rofo le. Ia. E whaasoa kuis. Ia. Ia kōsinga kueska ka ia ke. Ia, tera e la mea mai kako vai mo mua leo. O me o mafukanga koe fuakaina. Amen. Mafukanga koe fuakaina le wha mai kala lea i wangi male. Ko se whaisa u whapukalanga ele. I lafo i kuskusinga ya na koskolo i vai vai. O yonge male ko le wha mai ngā ese ngā ua whoi wa whawhika uli le ngā renga i pafukia. Ngā vese o. E le fia whawai vai, au whaamabu. So anyu mea. Ia ka koi o kaudele o le sikalabo. Ia muso ele o kaulo. Mga pangapa la ko mai kaudele. Na fa ia whawai vai. Ia au ne ka o i le fo ia pana. Mga o pangapa e kaofi. O ngai do pangapa. E ai le kaimi o ai le kupu fa le nga o kama le ile kulanga ya mai mo nga venga le fu ia o le finga ma le ngai wanga nga o se pa na pampu na la kupu a fi lo pa na pa yo ma le ko o ngai o longa ma ele ka na ki ia ka ia vai pe ia ki na lo nga langa ka wo ia o kulanga ka mo ya ia ai filifili ia foi ia Paulo e o masila ia explique ela esse siku le lei mor kala le o me ia mafukanga makanaka le va tangata ele ko ringa mai o whakau e Paulo lo le fia kama le o le mfaina la ko ma lo whakasi o me lanku wa kupu le ola whare ngā nol kama lea, wa ola ngā. Lea na kusia koe lea o Paulo a whalpui pui ia kimo keo, whima ia luo mai mama reko, a wai o ngā ia tea ule ngā pepa. Longa winga i le vāng lea sa haki ngā e ai lo langa o mā reko, i le mafukanga ma pānaka ma whaka ia pānaka. De ki o whamai o lo winga longa i ngō, le whaabawha mwhanga. O le kausi, o le aki ngā o le fausi ma le foi pa ma pe kam le e nga ka ya ki na ile ku la ki no wa o ka mo ye ka lo ai ki na ile ku fa le nga ia ma la mai no ka le fa no mai la Paulo le alua ai fo ia yonge male ko mai lo ia Paulo ya ki mo ke o va ai yonge male ko le no fa lo mo ma lo si ka le to ke mai o ya ma ya ka o e ka le lono winga i le vale o koe whale le iai le vale o Paulo ma yong vale ko ia nga ka ngā ki ngā e pānapa le soifua whale ananga kama lea ai le ka make nga maua le mawhukanga le vale e whale le i e fo i le vao Paulo ma le akari whale ananga lea ma o le ana kusi a kusi aku whanau ngau Paulo ia imo ke a sawo mai ma pana
o dao nga ya ke ya ile nga ben Ya. wenga wa di u le o langa ko ma lo si ile kala le ma o nga ko la ke nga lu e pa o fi nga lo le li Ya, wa o lesinga kala le pa ma ko io le kale a musemo a si fa. Ya, wa o me io ka ka mo io fa ki ngo le o le fo io kala le lei ko como le kale si. me fa le ese Io wa o le fai va le o le fo io o le me ro fo le nga pa ia le a winga mai. O lo ma fa le vai ma buli o le nga luenga o fa ta si fa. Ya. Mele faftai le tua le tala le. Yes, tala e lua le tatu lo tatu mata ne e fatinonga soifo. E lo tatu te va ai manino ai e soifo au ono le apostolo. E le tiona tusi e Paulo Motele o ana fa o punga. O mea folinga mai ai o mea uma tusi e Paulo. Na le ai ase me le expensinga e Paulo. Mea uma no e pela tala le ia le sa famtale ne ia mareko ma o panapa Paulo na tasi. E na o taimi na o fale tono e no manato Paulo ia alu nga luenga. Wa vele lo na ia alu nga luenga mea. Wa ngalo ia Paulo. E le tusa o lato tapula a maista mata. Pela melen tupo ia ia maroko. E faftai le tua o le o onga mo tatou le apostolo. O le ilo le meu se mfale tono. Ma toi fasao ai. E ale mga mususunga le nga pa. E pela le nta ua le mele o tusia tu Paulo ia Timoteo. A esau ma mai wan maroko ia mai te nga luenga. O fala tala le il polonga le on semo na sola ato on semo yo faftai tu ora e sola on semo yo ia Paulo wa o Paulo vai tonu Paulo farpui vai lo farpui ato on semo e mai lo ai e Paulo on semo o pano ta vai lo mano foi la Paulo li on semo pe ato e fo ia Filemon o pangatia mar sai me o ia ai peitai na mtuanga lue Paulo I na ia faile le lenga o Filemoni ma Monsemo. E ala nga luenga le nga paia. Le ana matua tusi fa mama ia ile apostolo ia Filemoni. Filemoni lo uso. Ia etalia mai o Semo. Pei wa. Ia etalia o Semo. O se atali ia tia. Ai le polonga. Ringa lo vam talanga le mai le. Il soifonga le apostolo. Na toi na va folinga mai ana seis. Tato. E vai ma lo pauta o sola ese. A waleva ai Paulo le sola ese o le pangutano na fale tonu. Ai wa ai le anganga le ia. E au ina falo ina malave ina mol malo le tu. Na o ai tu si Paulo fai mai Paulo Filemoni. A o ia se me o ita rafu el o le semo ia te o. O te totongi atu mai la tanga tupe. Ai ia e rofa. Ia e talia o le semo. E pei o se atali ia te. O le maulunga na le soifonga na o ele apostolo. A pe on tawa. E ai te ina ngala loa. Le tiona fai mai e oti lo ta I Paulo I oti lo ta tu tangata e fai so. Nga foi la o I au semo. O ta o Paulo ni semo o lo na tari. Ya o polonga Filemoni. O polonga o ni semo o polonga na sola ese mai. Sola ese le amio le anga fai mai Paulo o lo atali. O me ngalo amta o I le na vai e Paulo e tu sa tangata umai la na vai. E le vai maula o polonga mal panta. Ai na vai Paulo o le atali I fale anga ia te. Renga ale nga pa ilo ta fe factore lo que peleo a winga mai inga kingo ke riso como le kalesia leo lo ka ko kala mo ngai fa ka nga I vaenga ese e fa makala I le va mo fo leo o la fo la fe nga renga I tono le kalesia ya ka ko vai ka ko va ka ko va la winga il kala le Yesu ke riso o ka pula ala Yesu le aka ko kausisi e mawhai ai o kako mangkua. Ka o mai ke me kako ke mangakua I o Yesu me e whare ko Moises. O kako e mangkua leo Yesu o a beho Yesu whai Yesu leo so. Amen. O ko mangkua kua o whapakala e si whaun mele ia. E a whakau ia o mise mo hoi lea. I whaka o ko lea Yesu sa Mariana le. Io mea kasi. Isa mo I vaenga la ea ka kere me ia polisi vai. o le tawa le nga paia pe ona pola Yesu ele faiang kom fai nga ben e wo ma le nga paia pai lo mo le so le nga paia o nga ka ko ia le wa la ko fai me ke le la ke fai mo mo si esa le wala ko mo le ma fa le
leo la ko mo ma si ang le ma si ang le nga ku ese ayo la ku ese senga ma la ko bai ma le ko kasi des wan dale ku la ku des fam si mo des nga sa vai mo te a so fo le a so fo le e ku si des ka u ba ko ai si ai nga wa fio i fo nga ko ia ma fa ma wia la so o nga umalo le o ese ai a ma fu ko fa kasi ma fu ko fa kasi de nga mfai la nga ko infa nga ko a kilo ila fo so fo ma la so mai de kai minga fa nga ila nga pe so la ko wa umalo nga de nga la ko fo ila ya se la ko le yo ki fa ma hu al si asa ku a ko la ko la mo le kala ingole kala le ma le fai el final le puede bag mangwa lo la ko no te ya Yesu la ko fa o nga le ma fa ka ile ila ile esiku le ngatan fa no ye le ngam ko ya ma la ko ka ma da fa ma da ka ula ma ko ku fa ma ye le ku le ngam ko ye ko le ngam le ku na lo fa ile so inga ia fa o nga ila nga de la lai pero le lo ide la fo le con le ya na lo ya que la si ba lo fa que le wa ba le ga lo pa fo ya o la wa la fa nga le ram pa ia tamata le na ka nga ki fa mo ya ai ku ya se ba lo fa mas ka le ni au ma o le na ka wa la fa ka wi na lo fa ya le ku wa ele amai nga ia ka ko fa kuskusa le si wa almele o fa kuskusa e ku puai le mimika male fo fa vai ya ma fa vai le mika fa vai ya le mika ya o fa penga fa vai ma bla les nga mai inga ia felamo mo ma cooperate le compete bio le mai o me alo fu mai ka ku ke felamo mo ma ya nga le kuwa ai le o se me ka ku ke fam singo ya lo ba winga ka ko yai le la loi for ka inga la ngam to ia o la lo ba lo fa ke le pe kiki fa afka me ya fa o nga ka i mea fin nga lo ali yo wa me ya la nga ku la mai fa fi ka i me se sena o nga o pe o mika ka amen e ka ko fa ave fa ka nga fa fe agua pe o ke le ko inga pe kia ko me le ki le me lo fa ma mai kam ka kilo fa o le kufa le ale ku ka ko kali maka ko fa ma ka ko ka le ni maka ko me lo fa mo le vi nga le ku ma fa lo ke le o ka le ma fa nga le nga mai ali o mo ye e bisa o kulanga o la ali mai le fa le como por si se o le por ma fa ka wi ma ro fa yeso ole mesiliana le funto e fa mai e paulo le ata me arofa pe ia fo le sia tatu le sono le na mai le tino metas ia na ale autu la vale la io na mana mi o mafu anga o matasi le me ole ina ia ese senga tono le kalesia ona uma natulis e silira na me arofa i lolis ai a tatu mal lama mai loa uma tutusa o ma me arofa e le se me arofa le tu le titi le se me arofa i tele e pena ta ue e sunga toina o isi o manatu a fai fe auloa ia o siliatu lana me arofa na ilo isi atamata foli mo vai maula loi il me arofa ti a kono o tapena o falsa mateu ia i por fam tuma ole anganga le mai ona pauale ole awala o ta mo fai ale sona ina ia ta ia tato ile awala ma fai una tasi le kalesia ma fai ona ngalu e fatasi tamata uma i tono le kalesia mo le fa mo tasi ia la via ini nganga mo le malo le to o al mafu anga na me uma o le tola le leilo wala ndai ta to tasi alo na uma ia la via ini nganga la via ita to mo la via ini sia nganga e sa unia mo le to mo na malo ile fai bala nga la via nganga ma le soka inga fa tawa nga ilati na ino tino ke viso ia e fai si afu si mamanga o le vavenga la e ale tua pe a o ka ule fa mo le o ka ku ferfang amen a ferfang nga o ka ku ka fai mal la mangingo le o se pe un ka ele ngi ka vanga po ngi po ngi a hoi po ngi
ka kulinga ho ye ai mo ka ko sa ai o o upu ki o upu fa vai le I o le haki nga I nga o le ki ngo le liso ma fa wa le si ku ki ngo le ama amen e nga mai ku ki ngo a le ki o le fa ku sa le e ka se le ku ki ngo le o ka o le ki ngo ka ko vai ka fa ka inga le a le ku ki ngo nga le si o ka ko mo a le amen o fo ke visolo so aka ko kausisi ala ile kapula mo lunga mo uma mo fa kingo le ku ya Yesu ke viso on ka ko mo le fa ku le kal mo ai kus pa ye ka ko fa ku inga nga le ku is amen e pe ya o nga lue le tua mo oe mo lo fa tanga me bika ai le tua amen mai fa kai mai vi le ku fa pe nga fo nga ka ko kal ko buinga le amen ia nga ruenga la male kasi a fai le tu le sui uso ka mo na ko fa marcha ka ko le ba nga ia le pepe le ka ko pa solo ku ai le sile ba nga pigi nga mani le ko kere nga nunca al por fa mangan wa nga sa wel fa mangan amen Ai al maulele lo male limo fo ko va desa ka ko ai mo o fa ali timo o ile le na se ma fo ma se fo nga na timo o le puala lo ia nga fio mai ma liu mo ka ko ma le fa kala le I ka o a tanto a sala yes lo no ine le fa ele a fo ele fa be a marilo e su fa mo ko le sala le ko ku mo ka ko la lo no ia a sala ngei kakalo ka mangalo ang sal kaya ka pengama ba ulala ole maliu malama maliu Yesu fa ba mol tamat lo no wina ele ai se meta to te fiu ai ya fo se ba ba ka ko mo de la no I ka ko ke mo wa fa ka ui mo wa ma los ui mo wa ka ya mo ta to la ka ko ma ko fa ya ka ko la ba ele ai se le ka si o ya Amo male pue ka ko lama. Ures ka ko fa mo. Amen. So ka o ke le ka ko bo le fa vai no mo fa ma no. Fa ma. O fa ma no mai le ku. Ba ba lo mai le ku. Ka ko fa ma ka fu ka ko usa ka ma. Ka ko ale ke mila ka ko Yesu le sa ko. Ya le. Mai Yesu. E fa ma ngala ku ye o. La ko. Okay. La ko de don. La ko ye fa le fa Yesu. La ko ye ku ye sa ko. La ki la fa ki go ale. Le fa la ko ye. La ko lima sawa male. Le ma fa fa ka ki si ku ya lo le ku a me Yesu le ku fa ma ko fa ma nga. Bai ole akale. Ka ya la ko le mo ka ko. Ia ka ko lo fa ma nga. Yo ayo ka ko fix. Ko lo ai nung ke ko si fa. Ai so ka le ya fa ma nga lo ma ku la le ka mo ai fa mo ka ko le so. Amen. Ora foi o fa le lenga tasi le la al ma ke su ma ba. Ma nei ai o fa tu lo ina Yesu le. O le vai na tongo. E to me fai ina fai le lenga o e ma lo fa tangata. Pe a fai o ia fa le tonu le longa. Ma nei ai o fa o Yesu. O e mai. Ale ai vai se o so tangata te lo to te. Tala no mai. Ale io. Io na ave lo le lu mo fa na le kalesia. A fai lava ile ai. Pa mai lo le ia o Yesu ia o ngata la nga lo nga tangata. Ole fa tinonga le na so I fu ma le o nga fa ma nga lo le fai mai ai Yesu ile am tanga le vai le. O lo na fa tinonga le. A le va me fa ngata le. O tangata lava o le to e fu ia ile tangata lava le self. Awa a fai tasi lua tolu. Ele Maria. Ia na fai mai lo le Yesu tu lo la pe tangata fa o lo na winga. A fai o le mele tatu te o ia o le tasi lua tolu ai tatu te le fa manga lo nga le tua. Tasi a e o ai fa va. A le mana onga le ia tatu. A fai wa na tula na sala le tatu fa manga le ai to men tuata. Fa manga lo ta ai to men tua vai so le. A na onga le I me fa me Yesu le. I vai nga ia to. It's tauna o lo le fa manga. Ma fa nga lo. Amen. Ya, pa tai tatu o su le ta. Ye po ne foi tu laro tatu felo ai mo tatu ta pule. La fa o mai upu ia la apostolo mai le Roma yo. Pa pe mai le apostolo fa besuma lo. To te lelo era. O le to te tu ina tu iai o to we fai ma au ona an ana iai.
o ana o tau te ana iai, po le anga sala e o ai leoti, po le ana e o ai langi o tonu. Pe o lau tula e o lealo o tau tuli loa e tale leimo i tātou uma. Le i tātou i loa. O le whaorotanga ma le tongi olo le anga sala o sau ni e su ke miso mo tātou. E ato toa. Nara na ato toa. Ina i am whae e on mo e tātou le manu malo. Tātou uma. Amen. Ne whae ato toa tātou tino ke miso na tina ina e ara ngā ruenga le ngā pa ia. Pe a on tātou le tau stai lama tātou i o tātou lava loto. O tātou manatu. Po tātou lava tā ofi e tā ua ia i tātou. Ai whanta ua tā ofi o le atua ma whini ngaro o le atua e ale e Iesu Keriso. E ne whai o tātou mauri manu e wha. Wha moe moe, o e whiwhiri, e wha ngāri tu spaia, o le wha vai ma le te iara mo lau whai ngā maranga a o anga i mai le i uma o me uma. E ne ia mau e le atua li mi inga. Ai mau e tātou uma le manu ia. O le ola e wha mpau. Ono Iesu. Wala tātou taro wha mai tātou le son. Mātou taro whawhitai lau whio ne foi i tu la Iesu Keriso a mātou whasoa mātou natu matalo i o mātou loto i a mamana ngā ruenga le ngā pa ia. A o wha longo mātou loto, mātou mawhau whau le lia le tu e lau whio. Teitei nai mātou le so, e o ai whau whau. Mono Iesu o mātou ole wha au e tuene. Amen. Amen. Thank you.